Komið sæl og verið velkomin í svona vísinda og hugmynda sögu sagnfræði spjall við rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og til minni kominn góður sagnfræðingur, doktorsnemi í sagnfræði, Jón Kristinn Einarsson. Takk fyrir að koma. Já, mín ánægjan. Og þú ert með erindi á morgun í Árnagarði, það málstofa í hugmynda og vísindasögu. Og svona erindi þitt dálítið dularfullt, það svona hvað akuryrkju og loftslagsmál á 18. öld. Og þú segir líka að þetta sé einhver svona framfara hugsun tengd akuryrkju þá, tengd loftslagsmálum. Getur aðeins bara sagt okkur svona hvernig, til dæmis bara hvernig þetta kemur okkur við í dag, í til dæmis okkar loftslagspælingum? Já, einmitt. Já, sko, þetta byggt á rannsókn sem ég vann í fyrra og eiginlega ennþá yfir standandi. Þar var ég reyndar líka að rannsaka aðeins orkumál og leitað kolum á Íslandi á 18. öld og svona hvernig íslenskir framfara sinnar hugsuð orkumál. En sem sé, já, ég ætla að tala akuryrkju tilraunir á seinni hluta 18. aldar á Íslandi á morgun og í rauninni hvernig hugmyndir manna loftslag á Íslandi undirbyggðu þessar tilraunir. Það litla sem hefur verið skrifað þessar tilraunir það hefur verið gengið út frá því að þær hafi byggst á einhverju svona barnslegri ofurtrú eða vanþekkingu á íslenskum aðstæðum. En það sem ég er að reyna að gera er að setja þetta í samhengi við hugmyndir sem voru á sveimi í Evrópu loftslag, hvernig hægt væri að aðlaga plöntur að framandi loftslagi og jafnvel hægt að breyta loftslagi. Og þetta eru hugmyndir sem eru bæði á sveimi meðal upplýsingarmanna í Evrópu, líka náttúrufræðinga í Norður Ameríku. Það eru kanadískir sagnfræðingar sem hafa skrifað það er þannig að þegar að Bretar og Frakkar nema land í Norður Ameríku, þá verður mjög mikilvægt að laða að landnema og það verður mikilvægt að svona sannfæra fólk það sé hægt að flytja þangað og stunda eðlilegan búskap, en þá standa menn frammi fyrir þeirri ráðgátu að loftslag í Norður Ameríku er mjög frábrugðið loftslagi í Evrópu sem á sömu breiddargráðu. Það er að segja Nýja England, svæði Massachusetts og Maine og svo framvegis, eru á svona cirka svipari breiddargráðu og norður Spánn, Suður Frakkland. En menn komast að raunum það að vetrar þar eru miklu, miklu kaldari en í Evrópu. Og þá eru þessi ríkjandi hugmyndir loftslag rauninu þær að það sé allstar eins á sömu breiddargráðu, í kringum allan hnöttinn. Og þá fara menn að setja fram kenningar það að ástæðin fyrir því að loftslag í Evrópu sé miklu tempraðara og svona en að gæslepa þægilegra heldur í Norður Ameríku sé sú að rauninni margar aldir af búskap hafi temprað loftslagið og með þá skógaeyðingu og akuryrkju þá sjá menn fram á það að loftslagið muni hægt og rólega breytast og verða líkara því sem gengur að gerast í Evrópu. Og þessum hugmyndum sér meðal annars stað í skrifum íslenskra upplýsingarmanna. Já, og þetta eru pælingar sem síðan leggjast þær dálítið í dá við innbyltinguna og verið svona svolítið að grafa þær upp aftur núna? Sko, þetta rauninni hugmyndir sem að tilheyra ákveðinni tegund af hagrænni hugsun sem mjög vinsæl sérstaklega í Norður-Evrópu á 18. öld og stundum kennd við kameralisma sem svona skóli hagrænnar hugsunar sem að kemur fram í Þýskalandi undir lok 17. aldar og í rauninni svar ríkja eins og þýskumælandi ríkjana Svíþjóðar eftir 1720 þegar í rauninni stórveldistraumar Svía deyja út eftir að hafa eftir mikinn ósigur í stóra Norðurlanda ófriðnum sem var stríðið sem stóð yfir á fyrstu 2 áratugum 18. aldar. Þá fara menn að sjá fyrir sér að vísindaiðkun geti í rauninni komið í stað nýlendusóknar. Það er að segja
menn hugsa sem svo að við eigum ekki nýlendur en við eigum náttúruvísindamenn sem að geti bara vanið plöntur sem ræktaðar eru í Karíbahafinu til þess að vaxa í Norður-Evrópu og sænski grasafræðingurinn Carl von Linné sem náttúrulega helst þekktur fyrir tvínafna flokkunarkerfi sem er ennþá í notkun. Hann mikill talsmaður þessara hugmynda og sér fyrir sér að það sé hægt að rækta te og kaffi og sykur jafnvel í löndum sama í norðri. Og það eru í þessar hugmyndir sem að ég svona að reyna að færa rauk fyrir því að þær hafi verið leiðið til grundvallar tilraunum til þess að stunda akuryrkju á Íslandi. Já. Og þetta ekki svolítið bara mikilvægur hugmyndir líka þá, sem sagt, þessi pólitíski aspekt sem sagt að reyna að gera þá eitthvað gott úr jarðveginum í landinu í staðin fyrir að þurfa að fara að sækja nýlendur, þú veist, maður gæti svona heimfært núna upp á daginn í dag svolítið. Já. Að þú talar loftslagsmál, sko. Já. Þegar við erum að tala til í dag af hverju við eigum ekki meiri rafmagni að byggja upp gróðurhús og kannski einhvers konar akuryrkju á Íslandi að sinna því betur og þróa það betur og rannsaka það eiginlega meira. Já, akkurat. Í staðin fyrir raunverulega að vera alltaf að sækja þessar nýlendu vörur. Já, akkurat. Og ég meina það þannig að þessi skóli hægrænnar hugsunar leggur mjög mikla áherslu á það að það sé nauðsynlegt að sérfræði þekking sé nauðsynlegt til þess að ef að menn ætla að nýta sér ávexti náttúrunnar og það sem gerist síðan undir lok 18. aldar í rauninni það að kenningar Adams Smith sem sagt frjálsviðskipti og svo framvegis ryðja þessum hugmyndum burt og það að segja menn telja sér trú það að hinn frjálsi markaður muni í rauninni að lögmál hans séu til þess fallin að regulera náttúruna, við þurfum mikið lengur sérfræðiþekkingu. Þannig að þetta einn ás sko. Þetta nú mjög áhugavert og í dag líka sérstaklega að því að til dæmis þessi ríki eins og til dæmis Bandaríkin sem eru komin aftur í svona miklu heimsvaldastefnu eða hafa kannski aldrei hætt því en svona opinskátt. Ég veit að þú ert ekki að fara að tala það samhengi á morgun en maður bara leyfir sér að pæla í því hvort að og á sama tíma svolítið verið að gera lítið úr vísindalegri þekkingu. Þannig að þótt að sá ási kannski ekki beinlínis komið fram að það má spyrja sig einmitt hvort að það sé þá komin einhver tími í dag ef við efumst að markaðurinn bara reddi þessu fyrir okkur. Sérstaklega líka í loftslagsmála samhenginu sko. Að við þurfum að þurfa eiga sér staði mitt kannski meiri rannsóknir ef við ætlum að nýta okkur þann jarðveg sem Já, og ég meina þetta eitt af því sem íslenskir upplýsingamenn leggja mikla áherslu á. Þetta þannig að það eru fyrstu tillögur að hefja tillögunir með akuryrkju á Íslandi koma fram í kringum 1752 og það Skúli Magnússon landfógeti sem leggur þetta fram sem hluta af sínum innréttingum og þá eru fluttar 15 bændafjölskyldur til landsins frá Jótlandi og Noregi og bara almennir bændur, ekki sérfræðingar og það mistekst allt saman hrapalega og þá fara menn eins og Hannes Finnsson og sem verður síðan biskup í Skálholti og Jón Snorrason sýslumaður að skrifa þetta og leggja þetta áherslu þessi nauðsynlegt að fá vanan vísindamann til að koma hingað og gera tilraunir í þessa veru og syns þetta að íslenskar aðstæður séu óvenjulegar en þeir hafa þessa miklu trú á náttúruvísindunum til þess að yfirvinna þær. Og var sá vísindamaður fluttur inn eða þess að beðin að koma? Já, það voru einhverjir sendir en ekkert gekk og menn eru svona eitthvað að baksa við þetta fram eftir öldinni en já, ekkert að þessu gengur en þetta er svona fyrst og fremst sko, er ég að skoða sko, hvað hugmyndir liggja þarna til grundvallar sko. Og í svona víðara samhengi þá er þetta svona tilraun til þess að reyna að skrifa þessar framfaratilraunir á 18. öld og
sko reyna frekar að setja þær í samhengi við hugmyndir sem á sveimi í Evrópu, frekar heldur en að spyrja eitthvað svona normatífara spurninga af hverju þetta mistókst eða hvort það sé eitthvað að kenna, hvort það sé dögunum að kenna og svo framvegis, sem að ég held að sé svona oft svolítið sérstaklega á almenningi normið að þegar kemur að íslenskri sögu á 18. öld að hafa mikinn áhuga á svona spurningum eitthvað svona framþróun sem hafi verið stöðvuð eða eitthvað svoleiðis. Já, og jafnvel kannski þá líka bara að það sé svona eitthvað náttúruval, þannig að þetta hafi bara eiginlega misheppnast þessar tilraunir og séu þar með ekki séu sér gamaldags Já, og ég minna þóttir að hafa misheppnast þá er þú veist, hlutir sem misheppnast eru oft áhugaverðastir og geta sagt okkur hvað mest það hvað menn voru að hugsa og pæla sko. Þannig að við megum ekki einhvern veginn stansa við það sko. En hvernig hvað kom til að þú fórst að stúdera þetta? Þú hefur nú skrifað Jón Steingrímsson og svona eldsumbrot á Íslandi og náttúruna. Já, ég skrifaði mína BA-ritgerð neyðarhjálp í Skaftáröldum með áherslu á Jón Steingrímsson og mál sem kom upp þar sem að hann var sakaður fjárdrátt eiginlega. Og það var svona stjórnmálasaga og vann það við Háskóla Íslands og svo fór ég í meistaranám til Bandaríkjanna og var í New York og er núna komið til Chicago, þar sem ég er í dóttorsnámi og þá svona öðlaðist ég mér áhuga á hugmyndasögu og vísindasögu og það hefur verið svona ákveðið trend í sögu 17. og 18. aldar síðustu 20-30 ára samtvinna sögu vísinda og sögu efnahagshugsunar og einmitt að sýna fram á þetta hvernig náttúruvísindi urðu í rauninni hluti af efnahagsstefnu ríkja á 17. öld. Þannig að mér er leikurinn forvétna á því að reyna að kanna danska heimsveldið út frá þessum pælingum og þannig að þessi rannsókn sem ég vann í fyrra er svona einhvers konar mögulega vísir að stærri ritgerð, en þetta er þannig í doktorsnámi í Bandaríkjunum er uppbyggt þannig að maður er látin taka alveg ókjör af kúrsum fyrstu 2 árin, þannig ég er ennþá svolítið á kafi í því, en vonandi á næsta ári þá get ég farið að einbeita mér betur að doktorsritgerðinni og formúlera hana sko. Hvernig verður nú bara svona undir lokin að spyrja þig hvernig nú að vera í doktorsnámi í Bandaríkjunum núna, hefur eitthvað breyst eftir forsetaskiptin? Ekki svona í kringum mig sko, mér finnst það bara stórkostlegt, mér finnst bandarísk akademía alveg einstök og það er bara einhver svona kraftur og áræðinni þar sem að ég bara alveg elska, en samanskapi eru bandarískir háskólar náttúrulega mikil svona búbla og maður býr í einhverju háskóla hverfi og allir, þú veist það, ég hef ekki ennþá hitt neitt sem kýs Trump Nei. En já, það er líka bara svo mikill sko kúltúr fyrir debatt sem er mjög hressandi, það er svona íslenskir sagnfræðingar og stundum svolítið svona hver í sínu hotni sko þannig að það er bara mjög gaman að fá að upplifa það og sjá hlutina þess í öðru ljósi. Það er vonandi að þú komir ekki bara með sko nýtt sjónarhorn á 18. öldina og kannski bara framfara hugsun yfir höfuð og akuryrkju og náttúruna, loftslagsmálin jafnvel og heldur kannski komið líka bara með þessa hressandi samræðuhefð með þér. Já, það er svo sem, ég er ekki að segja að það sé engin debatt í íslensk safra, alls ekki, en það er já. Nei, en maður sér það samt að þegar fólk fer í nám, sko, kemur tilbaka, það verður oft eitthvað svona smá stökk í samræðunni, sko. Já, það er alveg lett og ég meina einhverju leiti er þetta bara, sko, er þetta svona strúktúrelt vandamál, það er bara fólksfæðin gera það verkum að það er ekki það margir að vinna á hverju sviði, sko. En þið eru að fara, það eru fleiri en þú að tala morgun í Árnagarði. Nei, það er bara ég. Og það er bara þú, já. Og þetta klukkan hvað? Þetta er klukkan 4, ég held að sé stóðu 301. 301 og hver er nú aftur titillinn á? Titillinn er, held ég, Akuryrkja á loftslagshugmyndir á 18. öld. Já. Og þú setur það þar í samhengi. Eins og takk fyrir að koma og setja þær í samhengi fyrir okkur. Við fáum svona smjörþefinn og getum það fylgst með þér í framtíðinni. Jón Kristinn Einarsson, sagnfræðingur, doktorsnemi, kæra þakkir fyrir og hlakka til að hlusta á erindið eða lesa bókina síðar. Já, kemur það. Takk alveg fyrir mig. Takk. Og ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í spjallinu. Pétri Fjellsteð fyrir að
varpa spjallinu yfir til ykkar og við tökum smá pása áður en við höldum áfram við rauðaborðið. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda.